dan topik konversasyon, e parey mon ti'n dir pli boner, dan topik konversasyon ozordi, nou koz avek de reprezantan SIFCO. Nou koz en pti pe lo SIFCO, Harmony Week, Interfaith, byensir, zot progranm aktivite, tanzantan nou tann zot. E ozordi, sa ki'n zwenn mwan, se de figir familye. Isi, lo Bonzour Sesel, nou konn zot dan Refleksyon, nou tann zot en pti pe partou dan legliz. Alor, i pa pou tro dezoner pour nou dir, me selman, ozordi bomaten, mon zis pou les zot entrodwir zot lekor, dan plas mwan mon dir lekel ki la, mon les zot entrodwir zot lekor ozordi bomaten. Bonzour, madanm. Bonzour, Carole. Koman sa va? Byen, mersi. E vou? Tre, tre byen, mersi pour en Lendi bomaten. Very good. So, mon apel Dokter Valentina Seth e mon en manm, board member pour SIFCO e mon denominasyon se Brahma Kumaris Meditation. Nou fer meditasyon. E byensir, i ganny akonpannyen par en lot figir tre, tre familye, tre vokal. Annefe, bonzour, msye. Bonzour, madmwazel, madanm. Eric Léon. Mon pa'n anvi vin la. La, ou fer mon mazinen sa, ou fer mon riye tou ler ou dir sa. Non, akoz mon pa tro kontan vin tro bokou lo televizyon, konmsi en dimoun i vin rans, en, la. Me selman, vwala. Sa, mon'n arive. Mon'n arive, wi, si, wi, si. Wi, wi, si. E letan zot dir pour anvoy de reprezantan, mon ti pe mazinen selman, ou dan top priority, konmsi pour ariv kot mwan ozordi bomaten, menm si ou pa ti anvi vin la. Per Léon e Dokter Seth ki zwenn mwan ozordi bomaten, zisteman, pour nou koz en pti pe lo parkour SIFCO, parey mon'n dir, SIFCO, depi en pe letan zot egziste, e detanzantan, nou tann zot pe fer kek aktivite, zot sorti tre for letan zot fer osi dan bann levennman nasyonal, nou vwar zot laparans, kot zot sorti tre fortman, ki zot fer bann sesyon lapriyer. E la, i annan SIFCO Week ki'n konmanse depi le 1er Fevriye e i ale ziska le 7 Fevriye. Me selman mon ganny dir pour dir i ale pour tou lannen. Wi. Zis zot kapab koriz mwan sa, wi, byensir. Zis pour progranm aktivite ki ale zis sa premye semenn? Nou highlight Interfaith Harmony Week, dan mwan Fevriye. Me sa, se nou natir sa. Konmsi ki nou bezwen viv sa, en. Si napa sa, napa SIFCO. En? E se en demars ki toultan fodre nou pe viv. Selman la, i vin konmsi en open door pour ki lezot dimoun i ganny involve, i konpran, en. Se sa, sa semenn spesyal. E zisteman, Dokter, Per Eric, letan zot sorti pour fer bann aktivite, nou vwar zot ganny en gran nonm dimoun ki swiv zot en pti pe partou, be zot al fer en pti trail, zot fer bann levennman nasyonal, kot zot pase partou, i annan en gran nonm dimoun ki par deryer zot. Wi, e sa akoz SIFCO i diferan denominasyon relizyez. Alor zot group dimoun osi vini, so i pa zis, i zis pa akoz ou dan en denominasyon, so savedir ou pou zis vin sa. Nou tou nou ansanm, akoz nou tou nou bann ser ek frer ansanm. E sa i en keksoz kot nou tou nou zwenn ansanm, akoz nou tou nou zwenn ansanm akoz nou annan menm bi, mon pou dir. SIFCO i annan menm bi. E mwan mon fek pe koz ek Father Eric la, mon pe dir li ki nou bi akoz SIFCO i egziste osi, i akoz nou menm, kanmenm nou annan diferan denominasyon, parey Katolik, Brahma Kumaris, Zoroastrian, Buddhist, Hindu. Selman nou bi parey, akoz nou lenerzi, nou bann lam, ki nou lenerzi parey, e menm keksoz ki pli met nou ansanm, i nou bann verti. Nou tou nou koz zafer lape, lazwa, lanmour, konpasyon, forgiveness, tousala, nou menm paz ler in arive sa. Selman sakenn i fer son keksoz apre. Sa menm nou konpran tre byen, SIFCO. Epi osi, dan bann dernyen aktivite, nou war bann dimoun ki zis pop up koumsa. Wi, wi. E ki ou a dir zot pe swiv, e zot pa anonim. Wi. Epi, i montre nou ki zot, sa laspirasyon, sa lenspirasyon SIFCO, i annan dimoun pe swiv a distans, en. Nou pa konmsi ou pa bezwen fors zot, zot war zot ladan. Zot war zot part of it, e zot ganny rekonnet. De dernyen aktivite ti'n tous nou bokou, enn nou ti fer pour nou promouvwar lape pandan lager. E sa ti vreman enpresyonn nou, ki mannyer bann dimoun nouvo, bann dimoun ki menm nou pa ti pe ekspekte, ki'n vini, ki'n turn up. E nou trail ki nou ti fer resaman la, la osi, bann dimoun vreman, ou war pour dir zot avek nou, me selman nou pa ti konnen, pa ti ekspekte. Konmsi lekspektasyon o pouvwar, selman sa ki mon dir, se ki depi legzistans SIFCO, vreman, nou konmans dousman, me selman apre, an alan, se sa ki mon dir, en gran group dimoun i swiv zot, zisteman, dernyen aktivite, mon krwar la, ti sa en trail ki zot in ganny en bon nonm dimoun ki'n vini. Epi i annan bokou dimoun ki ganny enspire osi par sa lespri SIFCO. Menm zot apel sa rankont interrelizie, avek nou diferan. Zot fer bann aktivite, menm kekfwa i annan ki nou pa konnen, me ki respekte lezot larelizyon, respekte lezot krwayans, e zot sey fer keksoz ansanm, menm si zot diferan. E i arive. E sa, mon krwar, i sorti en pe dan lenspirasyon e sours SIFCO. E apre, SIFCO, li, i en platform ki ou kapab dir, ki deservi diferan kestyon, me selman zot ris avek parol, senm parol, avek lape, zot ris avek sa bann keksoz spirityelman, zot vwar, pa spirityelman, fodre espere zot annan larzan, me spirityelman, zot ris, pa avek larzan, me selman avek lespri. Sa i vre, sa i vre. E mon krwar sa ki fer nou tou vin ansanm, akoz sa ki konekte nou, se ou bann valer pour ou. Spirityelman, sa vedir ou valer, non? Sa vedir, ler mon war ou, mon donn legzanp, non? Mon konnen ou annan lanmour, ou annan lape, ou kapab konekte ek ou, ou kapab koz pozitivite. Sa ki zot war dan nou, e sa ki SIFCO i anmennen osi. Apre, lot keksoz mon pou add osi. Avan, ou rapel, Peric osi, ou Carol, ou pou mazinen, lontan, bann relizyez pa ti zwenn ansanm. Pa ti kapab al kot en lot legliz, oubyen pa kapab join. Sakenn pour li. Sakenn pour li. Wi, me la, Interfaith, sa, SIFCO, in anmenn tou dimoun ansanm, e sa en bon keksoz. E Carol, ou pe byen dir, mon kontan ler ou servi sa mo larises. Akoz larises, i pa zis larzan ki ou kapab konte. En fanmir i kapab annan bokou larzan, me si i pa ini, zot pa konn ekoute, zot napa lanmour, be sa fanmir pou disperse. Nou dir, a family that prays together stays together. Sa vedir, pa zot larzan ki fer zot stay together. Se sa pray together. E dan nou pei, tou bann dimoun ki pray, ki annan sa respe, nou bezwen come together. Sinon, nou tonbe. E nou dir, linyon i fer lafors. E nou larises, i pa, SIFCO i pov lo materyel, me ris lo sa ki nou apel spirityel, sa ki nou apel, zisteman sa larmoni ansanm. I annan, Monsenyer ti repet en keksoz yer ki en dimoun i dir ki mon krwar i bon. I dir, en kretyen izole, se en kretyen an danze. Me larelizyon izole, en belief izole, i dan danze. Konpran? Akoz nou bezwen lezen lezot pour mars ansanm an armoni. Larmoni ki vedir, pa vedir zis balans, nou tenir en sel. Larmoni i dir nou an mouvman, nou, de fason organik, nou pe viv, me selman nou pe tenir kanmarad, konmsi nou pe mars ansanm, ekout sakenn i annan son plas, parey Sen Pol i dir, en sel lekor, me plizyer manm, e tou bann manm i bezwen lezen lezot. I zis parey en lasenn, konnen, sa bann mayon, kote ou annan sa lasenn, i ale, i ale menm. Selman tou i ansanm. Konmsi ou pa pas laba, ou sa pti bout lasenn, li tousel, sa enn li tousel. I en lasenn ki tou son mayon i ansanm, konmsi ki napa, mon kapab dir, napa bout ki'n dezwenn. Tou sa la i ansanm. E parey Dokter Set pe dir, tous enn, ou vedir ou pe tous lezot. E nou konekte, i annan en fason ki nou konekte. Rar dan nou pei ou pou war bann diferan enstans ini. I preski enposib menm. Par egzanp, lo kote politik, lo kote menm ekonomik, bann biznesmenn, tou sa la en konpetisyon. I annan menm divizyon. Mon pa le dir sa an gro, me mon le dir konpetisyon, ale. Divizyon, se vre, i en pe divize, me selman i gou pour war, pour dir bann dimoun ki diferan, omwen zot kapab esey mars ansanm, esey respekte e donn sa garanti pour dir i posib ki nou diferan e nou ansanm. E zisteman, tenm ki mon anvi koz lo la, tenm se Interfaith Harmony Week. Zisteman, nou koz en pe lo sa tenm, Interfaith. Interfaith, sa term i sorti en pe dan Nasyon Ini, en, ki'n deklare ki fodre ki nou valoriz sa larmoni ant bann nasyon, bann pei, bann larelizyon, bann group, bann dimoun ki krwar dan keksoz pli gran ki materyel, i neseser, e sa i en benefis, i en baz solid ki fodre nou veye. E pli pour anplifye sa, i annan bann rankont enterrelizye ki ganny fer dan lemonn, e an partikilye, Gran Sheikh avek Lepap, zot ti zwenn pour inisye ki nou frer nou, e nou pe viv dan en common home. Epi tou keksoz ki nou pe servi, se le commun de bien, le bien commun. E i neseser ki o kote larelizyon, bann fet, ki nou viv sa larmoni la, ki nou sonny sa larmoni, ki nou fer zefor pour nou pa les nou larelizyon diviz nou, e kontrer, ini nou, lye nou, epi fer nou mars ansanm. Wi, lo menm not, alor, i annan Abdullah II, sorti Jordan, li ti zwenn ansanm avek Nasyon Ini. Apre zot in fer sa depi 2010, 2010. E depi sa, tou dimoun dan tou pei, tou bann diferan pei pe selebre sa en semenn, parey nou dir. Selman pe anfaz lo sa en semenn, me pa se en semenn, e sa lannen antye. E sa mon krwar i enportan parey sa. Kanmenm i annan en kantite diversite, selman i annan sa linite, i annan sa larmoni. Apre i annan sa tolerans, sa akseptans, sa respe pour tou sa bann diferan larelizyon. Mon pou tenir sa mo tolerans. Letan dokter in dir, annou pran li dan konteks Sesel, mon krwar si zot ganny sans parle dan zot, dan SIFCO, zot fer bann pti vizit dan kominote, mon krwar si zot in ganny sans fer, nou sa mo tolerans, i annan en pti pe, mon pa dir tou, me selman en group dimoun ki pa an faver larelizyon, pa fer, i dir, wi, sa i en size kontrovers, la, i pou met ou asize, i pou dir ou akoz i pa swiv sa, i pa swiv sa, i pa swiv sa. Mwan, si zot fer sa, mon pou fer sa avek en pti pe latolerans. Ki mannyer zot, mon krwar si zot in ganny sans fer bann pti vizit, ki mannyer zot mazin lo la, zot, lo kote SIFCO? Mon krwar pour dir, menm sa dimoun ki dir sa, i bezwen ganny respekte, i bezwen ganny ekoute, i bezwen ganny tolere. Me selman mannyer dir, nou bezwen veye ki pa, nou dir ki lalwa i limite kot, ler mon travers en frontyer, mon tonm osi kot mon kanmarad. Me i annan son pwen, i annan son pwen. Si i dir pour li, i pa pe dakor ek sa, me se en stil form relizye sa, en? E mon mazinen dan background, i annan en ta rezon, i konnen ki i pe dir, e i pe stand lo en keksoz ki en konviksyon ki ou bezwen respekte, e al ekout li, e al vwar akoz i pe dir sa. Mon krwar sa ki apel interfaith harmony. E mon pa kapab blok li sa dimoun pour dir, be non, se pa kwa, mon pa kapab met li akote. Mon bezwen include li dan sa gran demars pour konpran li dan son soulye kote i ete, e kwa ki pe fer li fer sa, i bezwen annan en rezon. E lakominote nou bezwen aprann sa, me selman fason fer ki nou bezwen veye. La, Interfaith Harmony Week la, sa ki gou, se ki ler nou zwenn, nou war kanmarad diferan. Mon lopinyon ki mon ti krwar mon annan lo ou, ler mon zwenn ou, mon zwenn ou nef. I sanze. Wi, wi, sa rankont la, bomaten mon zwenn Carole la, ou pa parey Carole mon ti tann dernyen fwa, ouswa mon ti koze lo telefonn. Konmsi i annan keksoz nouvo ki prezan i demann mwan pour mon respekte. Savedir, menm si sa dimoun napa tolerans, ler i pou zwenn mwan, kekfwa i pou dir, be, mon ti krwar kekfwa bann dimoun relizye koumsa. Omwen i annan enn ki ekoute, ki diferan, konpran? Ki ekoute tou an menm tan. Ya, ki ekoute. Akoz parey i dir, sa i vreman enportan. Akoz nou bezwen respe zot, parey i dir, nou pa konnen ki sa dimoun i pas ladan. Akoz i pe reakte koumsa. I kapab depi nesans, oubyen an grandisan, in ganny kantite problenm. So, in devlop en rezistans. So, nou bezwen aksepte. Apre, dousman, dousman, fer li aprann. E nou pa fors en larelizyon lo li. Enportan, parey mon dir, enportan i pou vwar sa bann verti, sa bann valer, sa dimoun. Anmenn sa. Apre li, akoz i ete li, sa i, that's the being of the soul. So, li pou rekonnet sa. Apre pour war, sanmenm sa ou dir, parey ou dir, akoz bann dimoun i swiv SIFCO, akoz zot konekte ek bann valer, ek bann verti ki nou annan. A sa respe, parey ou dir, sa tolerans. Tolerans. So sa i enportan sa, wi. Bon, mon konnen en dimoun dan larelizyon ki en lot group in vin dan son teritwar, zot pe anonse. E ti dan gro ker soley, e sa dimoun in ale, in al fer delo limon pour zot, e in vin ofer zot, e zot in bwar, zot in byen kontan. Konmsi zot in vin dan kot sa lot larelizyon i ete pour anonse, me selman sa dimoun pa'n pour, sa lot larelizyon pa'n pour zot. Me in ofer zot, in rekonnet pour dir be i annan en swaf, in donn zot en pe delo, e sa bann dimoun in vreman kontan. Konmsi zot in dir be omwen dan sa larelizyon i annan dimoun ki toleran. Konpran? E zot dir se sa, en. Epi zot konsep ler zot ale, i annan diferan, pour kontinyen evanzelize, me selman zot pou dir dan zot menm, be i annan, omwen i annan, nou'n zwenn Bondye, sa Bondye ki nou pe anonse dan en lot larelizyon, i la osi. Konpran? Persepsyon i sanze. Wi, wi, si. Apre sa lot bann ki plito enpoze. Nou kapab dir, letan zot pas kot lakour. Souvan nou war sa, ler sanmdi bomaten, kot i annan ki enpoze, fodre enpoze, mon dir fodre, it's a must, fodre vini, nou pa pe demann ou okenn kontribisyon, me selman nou ti a kontan, nou pa pe demann ou okenn kontribisyon, me selman nou ti a kontan en pti kontribisyon. Selman ou fek dir mwan ou pa pe demann mwan okenn kontribisyon, i annan sa group ki still enpoze malgre zot pe pas kot lakour en dimoun. So, mwan, dan mon kote, mon pou dir, zot pe zwe zot rol, it's okay. Akoz tou dimoun i inik, tou dimoun i annan en valer ek li, parey mon dir. So, nou aksepte li, nou ekout li. Selman i pa savedir ou pou swiv. Akoz ou annan ou swa, ou annan ou swa, ou fer oubyen ou pa fer, sa ou swa. So, nou toler zot. Epi osi dan nou demars, mon pou aksepte ou konman en imen avan tou. E lefe ki ou en imen, mon bezwen konn ekout ou. Konpran? Mon deza en zour rankontre de dimoun ki'n fase kanmarad, zot viv lontan ansanm. E ler zot leve bomaten, zot pa dir ni bonzour kanmarad. Selman, ler zot tonm lo semen, tou dimoun, zot dir bonzour. Mon dir, be laba, be wi, msye ek madanm, ou bezwen dir li bonzour akoz senpleman i en imen. Sa i vre. Konpran mon pe dir? Akoz nou pa menm larelizyon, be mon rekonnet ou konman en imen. Mon bezwen toler ou, mon bezwen mon armoni avek ou, menm avek lanatir, be akoz mon imen, se tou kour. Sa en pwen ki vreman enportan, akoz ou konnen, Carol, i annan en kantite dimoun ki pe ekout nou oubyen ki pou ekout nou apre. I annan en kantite ki pa koz ek kanmarad. Dan fanmir, i annan lannen de lannen, paran ek zanfan, e vice versa. Mon krwar in ler pour zot armonize, konmsi vin ansanm, en dimoun i bezwen step down, en dimoun i bezwen dir, OK, mon pou koze prezan. Forgive sa ki'n arive, arive, fini. Nou pa kapab kontinyen annan sa rankin, nou pe kontinyen. Sa pa larmoni, sa pa linite. Apre ou rode akoz dan zot fanmir, i annan dezord, i annan fer keksoz i pa mars byen, akoz sa lenerzi i negativ la. Negativ. So, nou bezwen anmenn sa pozitiv lenerzi ladan, e toler kanmarad, forgive each other, e move on. E pa zis asize toultan pe anmas. Ou konnen, zis en bonzour, it makes a difference. Ou leve bomaten, ou dir mwan bonzour. It makes you smile. It makes you smile. You know, zis en bonzour. It starts your day. Yeah, it starts your day so nicely. Parey nou dir, we dir greetings of peace. It just starts your day so sweetly. So, zis sa, it makes a smile, like you said, it makes a difference. E ler kekfwa sa in fer sa zour pour sa dimoun. Yeah, it makes your day. Konmsi petet ou ti dan dout, oubyen ou'n leve ek lakoler, okenn lamertim, dan ou pe desann, dimoun i dir bonzour. Konmsi it's just, it brings a smile to your face, pour leker. Apre, ou menm, ou lazournen i run smoothly. Pa parey lekspektasyon ti pou ete, letan ou ti pe fer ou bann pti demars. Apre, en mo ki SIFCO i servi byen, se sa dyalog. Zot annan sa dyalog ant bann lezot manm, bann lezot larelizyon, pour zot kapab asiz atab, pour zot kapab met aktivite. Wi, toutafe. Wi. Kekfwa zis pour souliny sa ki Dokter Seth in dir la, ou konnen nou fanmir konmela in vin en kan kot i annan plizyer larelizyon. E ki annan dimoun pa krwar dan larelizyon, ki viv anba menm twa. Konpran? Sa zistwar armoni la. Deza dan nou setting lafanmir, i annan en vokasyon, i annan en gran lapel pour fer, akoz konmela ou pou war, dan en fanmir, i annan kat, senk, sis dimoun, sakenn dan son diferan larezyon. Wi, ben wi, wi, wi. Ki fer mon mazinen konmsi, mon konn bann fanmir ki dir, ben, in al lanmes li. Pa konmela ki pou vini, li nek 1 er taler, 1 er edmi, akoz in al lanmes, lot pou vin 10 er, ou konnen, si tann I annan ki ate osi. Wi, i annan ki dir, mwan, mon pa krwar dan, se sa ki mon dir, i annan ki vreman kontrovers, ki dir, mon pa krwar dan nanryen, i annan menm ki dir, mon pa bezwen pas mwan isi, pa bezwen fer sa, mon pa bezwen fer sa, mon pou vin trangle zot, mon pou fer isi, mon pou fer laba avek zot, ou konnen, i. Me selman ki mannyer nou pou rekonnet kanmarad, nou pou viv ansanm la. Dan se fason nou bezwen toleran, nou bezwen toleran. Okontrer sa mo toleran, prezan, i konmsi i monte detanzantan. E toleran, i pa vedir mon toler ou avek tou defo. Egzakteman. Me mon respekte ou, me i pa vedir ki mon dakor avek ou fully, me selman ou pe koz lo dyalog. Dyalog i en zoli mo. Dyalog, i vedir de parol. Dia, an grek, i vedir de. Logos, i vedir laparol. Ler nou annan dyalog, napa monolog, sa vedir zis en dimoun ki koze. Dyalog, i vedir nou toulede, nou annan menm drwa a laparol e menm drwa dekoute. Konpran? E sa, i iniversel, sa. Si napa sa, ben, i annan divizyon, i annan vyolans, i annan tou sort keksoz pou ne, en. E sa mo dyalog, i vin osi konman en, nou kapab servi li konman en pon, en channel kot mon servi sa, en dyalog pour nou konekte. Pandan en moman done, mon bezwen ekout ou avek respe, me osi ou, an retour, ou bezwen kapab. Ebyen wi, a wi. Pour konpran mwan, ki mannyer mon ete, e pour mwan konpran ou, me, you, e se ansanm ki nou kapab vin en nou, en kominote. Konpran, si napa dyalog, napa kominote. Napa nanryen. E zisteman, nou bann progranm aktivite SIFCO, detay en pti pe prezan, bann aktivite ki mannyer zot, dan zot demars, pour zot kapab reisi met en aktivite an mars, lekel ki zot sponsor, lekel ki par deryer zot, ki mannyer zot dir zot pa fer sa, oubyen si en zour i annan enn ki pou dir pou cancel, pou anvoy en lot let. Tanzantan i annan sa bann pti keksoz. Sa i dan lavi toulezour, wi, me zot kapab organize. Alor, pour nou, pour sa Interfaith Week, nou'n zwenn, mon krwar ti Lendi, non, Zedi, non? Nou ti zwenn nou tou ansanm, e nou ti SIFCO, manm SIFCO, e nou pe fer en plan pour sa next 5 an. So, nou'n get sa ki'n pase, sa ki nou ladan la, e sa ki pou arive. So, nou'n zwenn ansanm, nou pe fer en draft en keksoz ki ti tre enteresan, akoz nou ti tou, nou ti'n met nou pwen, parey ou dir, ti annan sa dyalog la, ti tre enteresan. Apre la, nou tou nou bezwen met nou input, apre en draft pou sorti lo la. So, sa i en form kot nou dir sa en kominikasyon kot tou dimoun in partisipe ladan. Apre sa, lot ti sa lamars ki nou ti fer. E apre la, i annan apel pour tou dimoun partisipe. E sa nou pe dir tou bann, zot in ekrir let, tou bann lekol pour vin ansanm, pa zis lekol, bann sekter prive, gouvernman osi. E la nou'n war osi kot, mon krwar Per ou menm ti sa war, ki par egzanp dan ledikasyon, zot tou zot ti zwenn la. E zot ti vin, zot ti priy ansanm, kanmenm zot dan diversite, dan diferan larelizyon. So, i montre linite la osi. So, sa theme, harmony, unity and peace, i la li. Ou konpran? Se zis nou pe met li an fors, an pratik ki enportan. Se vreman enteresan akoz SIFCO li menm, mannyer i konpoze li. Nenport ki dimoun ki annan ou krwayans, ou kapab anrezistre, vin en manm. En manm. Non, pa koman mon dir. Tou bann lenstans relizye, zot anvoy en dimoun. Wi. Pa nou ki swazir, en. Non, non. Sa, par egzanp, Katolik, tou bann group i anvoy en dimoun, e sa i ganny anrezistre konman, i vin, se sa ki vin SIFCO. Apre, nou annan en steering, en komite ki ganny swazir par sa bann dimoun la, epi ki nou swiv en konstitisyon, e nou zwenn enn fwa par mwan, non? Wi. Me ler i annan bann aktivite, nou zwenn en pe pli souvan. Pli souvan. E i pasyonan akoz nou sey fer a la manière du possible bann keksoz ki nou krwar i enteresan. E souvan nou ganny sirprann ki keksoz i ne li menm, san ki nou, wi, wi, nou pe kas latet dan en bor. Pa bezwen fer gran zefor. Par egzanp, mon rapel dernyen AGM, nou ti dir nou pou fer nou AGM very low profile. Me finalman, i fini avek en AGM high profile. Very high profile. E kot nou defann, pour defann lape, ti ne. Wi. Ek en dimoun ki'n vin zis la, in tande SIFCO pou vini, in vin anmenn en lide, i dir nou pe challenge SIFCO pour zot organiz en keksoz pour promouvwar lape la kot i annan lager. E sa in ne koumsa. In vin koumsa, e vwala, akoz zot ti fer sa, wi, ti en ler ki ti tre apropriye, apropriye, ki zot in ganny en lafoul dimoun, finalman, ki'n vini, ki'n reponn sa lapel, sa ki ti pas kanmenm 10 minit, sa ki ti pas 15 minit, me tousala ti la. Dan transpor. Wi. Annan dimoun ki'n zis pase dan transpor, koumsa in ralanti en pti gin, en? Wi. Apre, lot keksoz ki nou fer tou le lannen, enn bann aktivite SIFCO i fer, parey tou dimoun i konnen, pour le 29. Se sa. Endepandans. So, tou dimoun i vini, nou tou nou kontribye, apre nou lir sa, ler nou fer nou menm sakenn, me selman ler, parey dernyen fwa, nou ti ganny nou chairperson ki ti lir sa ki nou tou nou kontribye. So sa osi en pwen ki tre enportan. Ki mannyer zot fer, annou pran sa levennman spesyal ki zot fer la, lakantite zot ki annan dan SIFCO, mon rapel en letan zot enn par enn, zot ti lir, me selman apre zot in stream down en pti pe. Me selman ki mannyer, lekel ki pou al premye, ki mannyer zot fer, lekel ki pou dir lekel, oubyen sakenn i ekrir pour li, apre zot pas lo la, lekel ki pou al dir premye, lekel ki pou al dezyenm, lekel ki pou al trwazyenm, ki mannyer zot fer? Non, nou ti zis zwenn ansanm. Prezan nou dir, OK, sa nou ti fer pour lapriyer oubyen refleksyon, ler ou ti dir enn enn. So nou ti dir, OK, sakenn nou annan en theme, parey lape oubyen unity. So nou tou nou pou koz lo la. Sakenn dan son fason, selman nou zwenn ansanm, nou lir si nou kapab konpran e mesaz i ariv lemonn, OK? So apre sa lot la, dernyen fwa, nou tou nou ti kontribye, nou dir, OK, lape, so tou dimoun i kontribye. E ou pou war, ler ou lir, plen dimoun pe dir menm zafer. OK, en lot keksoz osi dan SIFCO nou ti vwar la, e ler ti annan sa ensidan kot sa bann, en kantite dimoun dan lasante ti perdi zot lavi tou resaman. So zot ti organiz en zour kot ti fer en pti lapriyer pour zot, zot ti envit SIFCO osi. So sa ki ti la, nou pa ti koze kanmarad, be enteresan, tou dimoun ti koz lo menm topik. Kanmenm nou pa ti zwenn pour nou koze avan. So tou dimoun ti koz lo lape, lo zot, konmsi zot donn zot sa pour zot ale byen, all their goodness, konmsi zot valer. So ti enteresan, mon ti pe dir sa ki ti organize. Be nou pa'n koze kanmarad, selman tou dimoun ti pe koz menm zafer. Menm zafer, menm topik. Se enteresan. Wi, parey dir, just you come up and nou tou nou annan menm lide. E parfwa, i bann keksoz koumsa ki i sorti pli byen. Ki ler ou asize de trwa semenn, ou pe organiz keksoz, pa toultan ki i sorti byen, me ler ou fer keksoz la pour la, i sorti pli byen. Wi, wi. Mwan, mon krwar i annan keksoz dan larmoni, en keksoz ki depas nou. En polifoni. Se en keksoz ki depas. Mwan, mon'n deza ekri sanson, ou konnen, ler ou ekout li 10 an apre, i depas ou, en. Konmsi ou tann keksoz ladan ki ou menm ou pa ti tande. E pa vedir pa sorti kot mwan. Me SIFCO osi en pe koumsa, i annan keksoz ki, nou apel sa lenspirasyon, ki sorti osi from ler nou zwenn ansanm. Konmsi ler nou zwenn ansanm, i kree en lenerzi, en kouran, en lafors, en lespri, ou apel li mannyer ou le, me selman i annan keksoz ki ne. E se sa ki gou. Se sa ki, konmsi se sa ki ris. Wi. E i sirprann nou, en ler, souvan, en, sirprann nou. E i parey en pti baba ki ne, en. En pti baba ki ne, i depas ou, i pou sok ou souvan, epi en ler ou bezwen donn li en nouvo non, en nouvo, konpran? I annan bann teks ki pe tonbe, i annan ki dir, "Bonzour Carole, mon kontan sa topik ozordi, mersi si ou pe apresye." I dir, "Mon annan en pti kontribisyon lo kote sa parol, sa size dir bonzour, bokou dimoun i dir bonzour. Mon santi i mank en bout avek parey bonzour manmi, bonzour dadi, bonzour msye, bonzour mon per, me pa zis bonzour." E in dir nou i kontan sa topik, in dir nou pas en bon lazournen. Dan plas zis dir bonzour tousel, petet met sa pti bout. Parey nou toultan nou dir, e dimoun i pase, bon, sa, nou bann granmoun lontan ti fer sa byen nou. Bonzour lekel? Bon, met en pti bred avek, met en pti keksoz avek, konmsi si ou dir sa bonzour, konmsi ou annan sa respe, en pti pe elarzi, konmsi pa zis dir bonzour, en bonzour senp, konmsi. Sa i en bon pwen ki mon krwar in sorti la, mwan. Par deryer mon bonzour, eski mon pe met mwan konman sef ouswa konman en servant, en serviter? E bonzour, i sorti dan mo benediksyon, an laten, benediksyon, i vedir bene, byen. E mon pe dir dibyen lo ou. Ler mon dir ou bonzour, sa vedir mon pe dir ou pas en zour ki byen. E mwan ki pe anvoy sa lo ou. I konmsi mon pe kouver ou, menm si ou lavi mal la. sa dibyen, sa benediksyon ki mon'n donn ou, i annan drwa sanz trazektwar ou parkour, en. Epi mon kontan sa bout i dir, be pa zis dir bonzour pour mwan. Be dir bonzour msye, dir bonzour madanm, parey mon dir ou, bonzour madmwazel, madmwazel, msye, dir ou non, akoz ou non i osi en benediksyon ki ou'n gannyen lo ou. E respekte ou, mon pa pe konfiz ou avek nenport ki. Carol, se Carol. E i bon ki mon, i gou ler ou tann dimoun i kriy ou non. Mon pa dir entel, konpran? E menm mon pa, mon per mon dir ou non. I en blessing, i konmsi ou retann ou ankor, i konmsi ou pe get dan laglas, ou pe rewar ou ankor, e sa voyaz, ou pe ganny en kado ki sorti kot sa swadizan etranze. Me sa etranze, i pa en lennmi, me i vin en kado pour ou. E sa i enspir ou. Sa ki pli gou, sa ki i nonm ou non, savedir sa bonzour spesyal pour ou. Wi. Ou konpran, be se bonzour, bonzour. Konmsi i war ou. Selman, zis pour azout ankor en keksoz, sa kote spirityel ki kasyet deryer la, sa, lefe ki ou'n fer en bon keksoz. Ou'n fer en bon keksoz, ou'n akimile en keksoz ki bon, ou pa ni remarke, ou'n fer en keksoz byen, sa byen ki ou'n, sa benefis la, ou'n fer li pour li fer, konmsi ou'n dir en bonzour, so ou'n fer so zournen bon, parey pe dir. But at the same time, ou'n benefisye akoz ou'n en bon sa, savedir ou'n gannyen spirityelman, ou'n akimile lo kote. Wi, so i de kote actually. Ou pa zis en kote. Anfet, i annan plis lazwa ler ou donnen ki ou resevwar. Exactly. Ou Carol, ou krwar ou byen kontan, me lefe ki mon'n vin en don mwan, i annan en gran lazwa ladan, en. Wi. E sa i pou mark, me par kont, si mon ti'n egois, i vin en stigmat ki reste avek mwan. I fer mwan konmsi i kole ek mwan sa. Sa en espes egois ki demann latristes. Wi, wi, wi. Me mwan ki pe donnen, mon pe ganny plis. Wi. Akoz mon pe kree lespas pour ki mon ganny ankor plis. Wi. Annan plis lazwa ler ou donn en bonzour ki resevwar en bonzour. Ki resevwar en bonzour. Vwala, ou ki'n text nou, ki'n donn nou konsern, ki'n byen ganny akeyir la bomaten. Avan nou terminen, mon anvi zis anvi konn lopinyon SIFCO lo sa bann keksoz. Annou reste dan konteks Sesel, lo sa bann keksoz ki pe pase tou resaman dan nou pei, nou pe vwar sirkilasyon bann portre ki pa neseserman bon, bann endesan, bann portre kot lasante mantal i zwe en rol, kot nou pe ale, kot nou pe arive, sa ki pe lager, bann zenn adolesan pe lager, bann zenn adolesan pe fer bann keksoz ki pa vreman bon. SIFCO, ki zot lopinyon lo la? Well, mwan mon kapab dir ki i difisil pour enterfer la. Selman lo nou kote, nou kapab zis avoy zot bann bon ve. Apre, nou pa ankor vreman zwenn lo sa topik, non? SIFCO pa ankor vreman zwenn lo sa topik pour nou diskit lo la. Selman lo mon kote, mon krwar, since mon pa kapab al la, akoz ler zot annan en kantite, konman dir, anger, kantite, konman ou dir anger an Kreol? Lakoler. Laenn, lakoler, kantite lakoler. Mon pa kapab vin kot ou ek ou kantite lakoler, ou pou tir tou sa la lo mwan. So, ki mannyer mon pou fer? Mon anvoy ou bann bon ve. Ki mannyer mon pou anvoy bann bon ve? An silans. Parey dan sa konteks osi, ler i ti pe dir nou zwenn SIFCO, zwenn ansanm, nou fer en moman silans. Sa moman silans i tre, tre for. I ed sa group ler nou pe zwenn ansanm. Akoz nou pe konekte avek sa pli gran met. So, menm zafer la, ler sa bann zafer i arive, annou re-al dan nou menm e avoy zot en bann bon ve. Either dan kontanplasyon, either dan lapriyer. Koumsa, mon krwar nou pou ariv zot plis ki ler nou pou al fizikelman laba. Nou pou ganny dimal nou menm. Ou konpran? So, sa lenerzi, nou bann bon ve pou fer sa sanzman. Me mwan, mon krwar pour dir, ou war, nou, lavyolans, i vedir ou'n travers mon teritwar san mon permisyon. Mon krwar tou dimoun i annan en serten entimite, en teritwar, en li ki konsern li. Me si sa i ganny traverse san mon akor, la ki ne, kot lavyolans i ne. I ne. Wi. E sa bann fristrasyon ki egziste, nou bezwen pran li an kont. Nou bezwen konmsi ekoute, me tyann en kou osi, si annan bann burs, eski par la pa'n egziste kot bann zanfan, bann fanmir, bann lenstitisyon ki'n santi zot ganny afekte. Afekte. Akoz dimoun pa vin vyolan koumsa. Ou vin vyolan ler ou, when you feel threatened. En sat ler ou corner li dan en kwen ki vyolan. Wi. Konpran? Me en sat ler i ganny lespas koumsa, i santi li alez. Alez, lib. Be en dimoun i bokou pli sansib, ankor pli profon ki en sat li. Wi? Si i pe santi li ganny corner, i annan en ta keksoz ki corner nou, bann presyon ekonomik, bann presyon lavi, presyon lavi, bann presyon, bann nouvel, bann keksoz, be a en moman done, sa i penetre ou lenteryorite, prezan ou santi ou fristre, ou pe esey met en lanmizik pour ou kasyet sa, me bann lanmizik osi nek pe boum boum lo ou, me ki fer ki a en moman done i burst. Konmsi i annan en espes lizenn dan ki kree lastabilite. E si napa sa, i danzere, en. Wi, wi. Lavyolans i miltipliye epi i pa bon. I kree en latmosfer vyolan, epi parey lape i senm bon loder, i kapab sanz dimoun, me lager osi, i kapab vin en dife lapay ki dekontrol. Ki napa kontrol. Be wi, i danzere. E i neseser ki nou konsider sa, e nou war kot sa i sorti, e war ki bann presyon ki an tro lo en dimoun, konpran? Lot dir, annan en profeser, mwan se profeser politik, mon pa pou li zanmen, i dir, en marmit diri ki ou met dife anba la, ou pez son kouvertir anler, ou met ros lo la ou. Be a en moman done, met ou gro ros, i pou pete li. I pou pete. Be akoz plis ou met dife anba la, plis ou pe fors li pour li eksploze. Wi? Me imen osi koumsa, en. Imen, i annan kantite keksoz akoz, wi, mwan, zis mon get bann zenn, bann zanfan. Sa ta presyon, letid, fanmir, zot lekor pe devlope, peer pressure, i annan bann nouvel, i annan bann, be ou konnen ki mannyer difisil, prezan nou fanmir pa stab, napa dimoun pour ekout ou, be ou konnen ki kantite presyon lo en adolesan ki pa ankor, ki pe esey sorti ankor, i ankor tann la, i ankor pe esey rode. Prezan i pri. Be, prezan la i pri ladan. E i al remarke pour dir, be sa pe touf li. I napa lot fason, i pou, parey en popcorn, en. Mon ti pe dir sa, zisteman, parey popcorn, akoz la i pete dan kastrol osi. Be wi, be wi. Kouvertir anvole, parey. Toutafe, dan sa menm konteks. Be lontan, ki sa ki ti ed nou? Nou ti konekte. Parey manze i bon pour lekor, nou ti konekte avek nou Siprenm. E ler nou ti konekte, nou ti pran tou sa fardo, nou ti donn li. But even la, i annan kantite nou ki ankor pe fer sa. Nou'n pas dan lavi, nou osi nou'n grandi, nou'n annan tou sa bann problenm. Selman nou'n kapab cope, akoz nou'n cope, akoz nou ti annan bann dimoun otour nou ki ti ed nou, e osi nou, nou ti konekte, i annan sa spiritual side ki vini. So nou, in fer nou grandi dan en lot fason, ki sa bann zenn, nou fek pe koze taler, i mank sa, zot mank sa. So nou bezwen somehow anmenn zot ansanm. Akoz zot annan sa, zot pe rode, i annan ki pe rode, nou bezwen al sers zot, anmenn zot ansanm, apre fer zot, anmenn zot vre valer. E zot pou konekte osi, apre zot ganny lenerzi, parey nou servi nou telefonn pour sarze. Si nou pa sarz nou telefonn, nou pa kapab konekte, nou pa kapab servi. Dan menm sans osi, fodre nou, nou konekte avek Lam Siprenm, e apre nou kapab ganny sa lenerzi ki ed nou dan lazournen. E mon asir ou, kantite nou ki'n fer byen dan lavi, ki'n prospere, zot i konekte. E sa, dokter, ou pe dir en bon pwen la. I pa ve dir sa sitiasyon nou napa solisyon. I annan solisyon. E son solisyon se konekte avek en lafors pli for. E sa i kapab ed ou absorb tou sa ki pe pase otour ou, menm pran distans e kapab fer bon desizyon, vin saz. E laplipar dimoun ki senm lape, se bann dimoun ki konekte ek Bondye, en. E ler ou fer li, ou bezwen fer li avek en lenerzi tre pozitif. Be wi. Exactly. Pa enn ki negatif. Be wi, ki tourn sa. Ler i dir ou pardonn ou lennmi, priy pour bann ki persekit ou, ler dimoun i tap ou kote drwat, donn li kote gos. Be ou bezwen dimoun vreman for. Wi. Ou bezwen konekte avek en lot zafer, me pa avek sa ki pe pase la. Ki pe pase. Se sa lavi spirityel, se sa ki nou, SIFCO, nou pe promot, ki sak dimoun i annan sa profonder, e i armoni avek li menm. Exactly. I armoni avek lanatir, i armoni avek Bondye, pour ki i kapab osi armoni avek avek lezot, en, avek lezot. Lezot. Wi. En lot teks ki dir, bonzour, ben, bonzour osi. I dir, bokou nou pe dir nou sers Zezi dan larelizyon, me laverite se ki i dan nou leker. Laverite Zezi i dan nou leker. Ki zot panse lo la? En konsey. Mwan, konman en kretyen, mon pou dir, be, byensir. OK. E wi, Sen Pol pou dir, se pa mwan ki pe viv, Zezi ki pe viv dan nou. Zezi, ou pou zwenn li dan lezot osi, dan ou dabor, en. E la, e atraver lapriyer, e sirtou bann dimoun ki'n ganny batize, Zezi ek zot, i annan en link ki zanmen pou kase. Se sa batenm. Batenm, ou'n pran en nouvo lavi. Wi, Zezi i dan ou leker, i dan ou leker, e dan leker lezot, ki ou pa kapab zis get laparans sa dimoun, me ou war osi sa prezans Zezi, sirtou dan bann pov, dan bann etranze, dan bann dimoun ki diferan avek ou. Zezi i la, li. Wi, mon kapab azoute, Zezi i la, selman mwan, mon dir al en pwen pli o e konekte avek Bondye li menm. Bondye, Zezi, i the Son of God. I, konman nou dir? I zanfan Bondye. E nou tou nou zanfan Bondye. Alor, ler nou al kot so, pa nou oubliye sa, en, pour dir nou zanfan Bondye. Wi, nou tou nou zanfan Bondye, e nou kapab konekte direk ek li. E nou ganny sa lafors. E nou priye koumsa. Selman la, lemonn in vire ki tou keksoz in vin Zezi. Mwan, mon le zis, konmsi in ganny loportinite pour mwan dir, Zezi osi i lanfan Bondye. Ya? E nou tou nou lanfan Bondye. So, nou kapab konekte direk ek li osi. E ler nou fer sa ki Bondye i dir nou fer, it's the same thing, nou pe travay so lenerzi. E se sa mo ki nou, sa, eskiz mwan, konmela vre, zot in, mon pa dir mal, mon pe zis anmenn sa pwen ki nou tou nou frer, nou tou nou zanfan Bondye. Sa ki mon pe esey dir, ya. Sorry, se pour bann kretyen, Zezi pa zis zanfan Bondye, i Bondye. Pour bann kretyen, i Bondye li menm, avan menm lakreasyon, pour bann kretyen, Zezi pa zis en zanfan parey nou, me i osi Bondye, en, ki le Fils de Dieu. Sa, nou pa pou antre dan deba pour mwan. Wi, non, nou pa pou antre la. Me selman, mon zis pe dir ki nou kapab konekte, sa ki mon pe dir avek, bon, akoz li Zezi, kot in ganny son lafors? Egzakteman, i konekte. Egzakteman, i konekte, se koneksyon. E mon krwar mwan osi, ozordi bomaten, bann ki pe ekout nou, ki pe apresye nou, mon krwar, vwala, koneksyon i tre enportan dan tou sa ki ou pe fer dan lavi, e si ou vivan, parey toultan mon dir sa, kado lavi se Bondye ki'n donn nou. Alors, toultan ou bezwen reste konekte, e si ou leve tou le bomaten, ou lizye i ouver, ou ankor war tou sa bann keksoz, ou pe respire, ou bezwen kapab dir mersi Bondye ki toulezour in donn nou lavi. Se Madanm Manmzel, ozordi bomaten nou ti pe koz avek de reprezantan SIFCO, nou ti pe koz en pti pe lo zot progranm aktivite, SIFCO Week, nou'n detay en pti pe lo sa tenm, e apre nou ti pe koz an zeneral travay en pti pe ki SIFCO i fer, zot tre, tre vokal, byensir, ki an group, se plizyer denominasyon ansanm ki nou tann zot detanzantan, nou vwar zot detanzantan. Zot pa pou aret la, zot kontinyen, e pli tar nou a konn bann lezot progranm aktivite ki zot fer. Ozordi bomaten, ti annan Madanm Dokter Valentina Set ki'n zwenn mwan. Dokter, mersi bokou pour fer letan la bomaten. Mersi, Carole. E apre, in ganny akonpannyen par Per Eric Léon. Per Léon, mersi bokou. Mersi bokou, Carole. Bonn zournen osi. A, mwan osi, bonn zournen lendi. Mon fek pe dir bomaten. Nou dir lendi sa, nou desann lo Tortue, sak fwa nou ariv lendi. Akoz vandredi, lendi, ou dan 3 er, nou pe al lo seval, me selman dan lendi. E en pti pe dousman, dousman, me selman mon konnen la, laplipar, lamazorite nou in fini ariv dan lofis, nou pe al akeyir lot lazournen. Bokou mersi, mon konnen en pti pe travay lo SIFCO, me selman bon kouraz. Mersi. Met en pe lenerzi pozitiv ankor, fer li pli ris ankor. Mersi. Mersi, e bonn zournen. Mersi bokou. Bonn zournen a tous osi. Mersi, Cécile. Sa ti nou topik konversasyon.